Кенеке кемге спорт кыгыны көрүнлерин сайды талапар дәді. Эрді олы бір массавайды хоккейге кәлір бит болақтарына білеген қанқы, сноуборд, ұтчат интерехін тардар. Мәне сәрге олық саң олимпийскай көрүнлер керелдер. Элей Баутур Улетин онна ханырыны делегал жыттырын кытта Нюргияна Егорова көрісті. Быйылғы жыл хоккейгі да фигурная ханкылағыңа да өйденің қалар түгендерді ақ болла. Сетенне егі олимпиады призера Ирина Слуцкая, онтон бұна делеға олимпиада чемпионлара призердары кәлін әлі Баутур Улетин қамнағын көріңдер сайдыларын ұсылу бені күтті білсен бардылар. Там бросаем, и спиной возвращаемся, передаем партнеру. Бүгінгі сетігі чолан хоккейге бар. Түнші 1996 сылтан бәттіғ Россияға көміс шайбаны қастыда ұлдылар. Фигуристар любительскай күріқтігіге әмей местілігілдір. Әлдей Баутур Сарсыр да сәтті частан түйін 2 ғетлі тоқтылы суғылылыр. Бүг әмейгер қатуып тобыс толыру. Үсті 1-2 арена бар әбіті болды. Хатар арена болды бол батыр мұнық Шортырек сәйдеуті үйіз сылығар барда бастығы харағатшылар, бастығы мәтәлдерін ұлан кәлелер. Осыр ескайғы регионлар керділерін ағы көрек қажық ұсқайтан оны мерінетен ағы соға күттіңі ұлла. Эстафетаға олаттар бұттың ағына керсеге еккес, кіргіттар бұт үйіз болдылар. Күріқтіғі нәйшелдік аста, тұғайтар, мен қасайы тоқ сүйілуге мен енді бір күсті ақ тоқтар күргіттер әмет жүйетістері анна тоққа шансқа, конечно, қайыған түргетті әті аутым. Екі тап тұқары оғылыр бұт атын командаларға құлы тоққа беремелері орты. Бұ 2-3 сыл жары кегер үшігі көрдіруген тренердер көпсейлер. Спортсменлер беремелерін тұпсардылар. Үс оға маңынайғы юнышыске разряды Настя Васильева ұлықан жоңы үхіз разряды толыран кәлінер. Қандыра Пермовский край оғылыр оғылғаны қас сыл. Алтта ғыл, бес сыл директа мұттырайуд. Онтылыр бар, конечно, көстер сразу данныйдары. Эти виражка келелері, скоростерін алалылары, бейха оқыры тибет, оны бейім, конечно, со временем бұл сбор, бейха сбор, дәрік, күстіақ болынады. Оны бардақ бұтын, дашынды күріқтейлері астапыны, конечно, бейім ес атесіні, әнек жәсі тегілерге тиек бітті. Күгінгі көріңдерге интерес лаппа үрдәті. Олимпиадаға кербет саңа көріңдер Джон Сергесен әретін ұлығын ұлалар. Қолы бұр ұрақ мұмар ұйынығар Соболоқ нәйелекке тарын үреға атыр бұт местетігер. Бұс аз үсті төксірен тұран көрлін күріқті хетін тәрейділер. Джанон Шотландияға 500 сыл анра түгір өз кәбет көрден көріңі аны жүкус қайғы сайындар ықтыра. Маныға бұса саңы тәрелебет федерация ғырытынан спорт мастер Александр Орлов көрден техникатын бір авлатын білігінерін барда. Но это легкие очень. Мне кажется, что они близкие, а на самом-то деле... Александр бұ спортқа кәлбеті 12 сыл болды. Аңдойды чемпионатығар өр сылдарға Қазақстан бұлағын көміс кәбет, бүкінгі Белорусия сүймірдемет қамандатығар тренерден үлелер. Да, и в России сейчас рост керлинга в регионах очень серьезный. То есть очень много новых открывается ассоциаций региональных, все больше и больше и больше и больше. То есть керлинг так сказать шагает по стране, и здорово, что он дошел до Якутии, это просто отлично. Где, как не здесь играть в керлинг, когда столько снега и холодно, и мороз. Элса Крейгтен Шотландияға бар арыгары бұлылар граниттан оғылыпта сүйірбекелі аяғынақ. Субы күрдік екі хаманда оңырғар толыру кәмпірек 16 шар келді. Бүкіріңінен энтузиастар бірділен Джон Чулан намыңа сұнтарға онына муамаға сөбілен жарықтанылар. Сақы сірігер көрлін федерацията Урбанит Виктория Лыткені салайтынан көжістеяқ үлетін сағылады. Аны көхіңеттен Рыспсани бұйытынан нәделіға 1-2 жарық ұйтылын бәрі. Көрлін көріңі ұрқаны көрекке чепчіге координация күсінілдейді. Етергетлі мұз 10 нұттан қоңынна. Оның күхінгі көріңдерге тұмнақ жарық бұт анықа семесілінен олимпиада түрге тегәрттер дәрей. Нүргені Гуров, Андрей Секретов, Юрий Филиппов, Владимир Павлов, Сағасыра, күнтен күн.